Nyomwabazyo, TV West etongwizeho puroguraamu y'eby'obuhangwa ey'enkondo ei eriije kuba neeyoreka ebyeshongoro by'enzaarwa aha mbeho zaayo kandi puroguraamu egi etongoreziibwe ahari Ankole Place omu rurembo Mbarara. Abeeshongozi b'eby'enzaarwa nk'abeevugi, abateezi b'endingiri n'abateezi b'enanga abatoorainwe nibo beetabire omu puroguraamu egi okworeka entaranta zaabo. Ronald Santana, Maneja wa TV West naagira ngu nka TV West bashaziremu kutandikaho puroguraamu egi okwenda kuha omugisha abeshongozi b'ebyeshongoro by'enzaarwa. So puroguraamu egi nitweta abantu mwena okugyetabamu okureebeka ngu mwija abaine ebiconco ebi twabaheereza puratifoomu ahu abantu nainga shi ensi yoona yaabaasa kumanyira ebiconco byanyu ebi mwine. Kandi omuri ebi tikugira ngu n'okubyetabamu kwonka, egi puroguraamu neija kumara ameezi mukaaga, sizoni y'okubanza neemara ameezi mukaaga. Omuri ago ameezi mukaaga harimu ebirabo. Omu birabo ebi twinemu, twinemu ente z'enyankore ishatu, twinemu na purotisi ishatu eziri omuri Mbarara City kandi Ebi ebi nibituheebwa aba Amity Realtors. Abeshongozi aba abarikuba batoorainwe niberundaanira ahari Ankole Place buri Sande aha muheru buri kwezi okuhayahayana kandi omusinguzi naija kuhangura ebirabo eby'okuhangura harimu ente z'enyankore na puloti z'eitaka eririkushangwa omu rurembo Mbarara okuruga omu ba Amity Realtors. Twine enamba yaitu aha simu ey'okusindikaho obutumwa. Enamba egi waaba nooreeba tiivi neija kuba neezaho kandi oreebeke ngu waabaasa kusindikaho obutumwa. Waasindikaho ka vidiyo orikukora ekyo ekyo eki turikuba nitweta. Ka vidiyo aka nitwija kukareeba then bamwe abu turaacencuremu tubateerere amasimu tubeete aha Nkore Place buri Sande y'aha muheru omu kwezi. Amataka nitugura aga residential, tugura aga commercial, twine n'aga farmland. Twine amataka maingi omu tawuni omu nana ebyanga ebyehinguririizemu. Amaziina gangye ninyetwa Mpairwe Ismail Rwakoojo, ndi mutabani wa Bamuhiga Charles Rwesiba, maawe ni Kezia Banywisa Nyakikongoro muhara w'Abagahe, ndi mwihwa w'Abagahe, ndi mwijukuru wa Nemekiya Basikana, ndi mwijukuru wa Erika Nyabihemu, ndi mwijukuru wa George Behakanira, Ndi mwijukuruza wa Sirasio Rwakarubanga. Puroguraamu egi neija kumara ameezi mukaaga kandi okugyegaitaho noorabira aha namba ya TV West eya WhatsApp na n'emikura yaayo obwo orikutsindika bwa vidiyo bw'ebyeshongoro by'enzaarwa. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.